Ditampil sama apa gua? Si buta dari gua. Gua jadi apa dong? Ting nangkring di pundak. Itu bang tolol. Eh, pantas kagak tenar-tenar. Iya ada ngaji. Iya ada bawa haji. Baca salawat salawat. Sallallahu Rabbuna ala nuril mu'minin Ahmadan ya Mustafa Sayyidul Mursalin Sallallahu Rabbuna. Apa cengar-cengar? Cengir cengarnya aja di bawah. Suka-suka gue, mulut-mulut gue. Berarti gue selalu tentang orang kaya. Kan lu yang gaji gue. Hei, istighfar, istighfar. Oh, si Gopal nggak ikut. Anaknya mencret. Enggak, kalau haji itu harus ngerem. Ngomong jangan Gopar, bentong gila istighfar. Iya nih, nggak makan bangku sekolahan, tolol. Eh, emangnya gua rakyat apa? Suruh makan bangku sekolahan. Katanya gua biar rakyat kali. Diapain, nak? Ada emang diempit, Mak. Apa itu entin? Siapa? Dok, apa itu entin, dok? Tahu nggak? Anak saya dientit. Saya nggak ngentin. Iya. Eh, sama Anak saya ngomong sama mama bule. Eh, apa itu entin? Tuh, gua mah nggak tahu. Kalau entit itu mobil, kalau entit tit tit. Ititin. Iya. Enggak. Klakson kalau entit. Enggak. Kali macam-macam sama anak saya. Oh, siapa itu? Oh, Itu mah apa? Itu mah bukan entin itu mah. Coba sekali lagi saya liatin, Bang. Kagak sanggup tulang pekal. Ah, apa pengen apa? Ma, anak saya gendong depan, Ma. Jangan. Tunggaknya ntar nggak bangun. Nih, diajarin oke gendong. Nggak mau. Gua juga punya si Muhammad. Eh. Ntar kalau si Muhammad gua bangun bagaimana? Kita ditambahin sama Bapak Haji Ntar gajinya. ditambahin. Kalau digendong depan ntar ditambahin sampai belakang gua teburin lu ya. Bapak Haji gua doang itu apa si Muhammad gua tak bangun. Dia kan lagi tidur. Apa suami saya lagi ngitung? Gua lagi dikir gua Haji. Ngitung. Oh, itu duit. Lah iya uang, duit uang. Wah, sama duit lain. Bulus. Kalau zaman sekarang cuan. Tahu cuan? Tahu nggak? Apa? Duit. Bukan, bencong mabok karbit. Sallallahu ala Muhammad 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 Sallallahu ala Muhammad. Gua rasa Pak Haji pengennya patah sebelah. Ya Pak Haji. Lo kenapa bersisik? Saya mau bersisik nih dia berbulu. Emangnya gua ular bersisik? Berisik Pak Haji. Nih dia nih lagi baca salawat. Katanya dari Pak Haji belajar. Tuh mener. Dari Pak Haji. Iya. Malo. Tadi dia udah disuruh kemana? Bininya tidak. Kenapa kerja malas di sini? Saya nggak malas Pak. Saya udah beresin no, di belakang kebun udah saya paculin rumput-rumputnya. Udah beres semua. Jadi saya pulang dulu ke sini pengen ngopi nih biar dia nyeduhin Pak Haji. Anak gua udah dewasa. Iya saya tahu Pak Haji. Hmm? Ah. Jangan diajarin yang kagak baik. Nih dia nih belajar mentit. Kalau anak gadis ini Iya Pak Haji. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Itu mah janda dalam kolam. Ikan juga nggak ada tolol adanya janda. Salawat goblok. Oh iya salawat. Oh begitu. Lagu. Gua dikenal orang. Hmm. Boleh dikata paling kaya di kampung sawah. Betul Pak Haji. Ini istri gua. Percaya saya sama Pak Haji. Yang ono meninggal, yang anak kampung bebek. Kenapa itu Pak Haji? Matinya gara-gara kena corona. Ya malu gitu. Iya, waktu di ini hidungnya dicolok ke daleman. Aduh, coloknya pakai linggis. Ini anak dari kebun tekong. Tuh, tahu kebun tekong. Tahu nggak? Tahu deket kebun terong. Oh. Anak gua satu lagi mana? Iya, tuh kok Bang Haji kemana si Juleha? Saya nggak tahu. Si Juleha kemana? Kan udah bilang lagi sama saya. Tadi katanya dia pamitan doang bentar mau ke warung. Kamu kali suruh ngawara anak gua Haji. Iya. Kenapa kagak juara anak gua Haji? Saya warah nih. Gua Haji ini kalau orang-orang kesayangannya itu Juleha. Iya. Anak kurang ngejajar. Bukan ngejajar, suruh baris sekalian. Iya, Bang, dia katanya tadi beli buku dulu sebentar. Beli buku ke mana? Apa juga? Ke Remo. Nggak kemana mau. Tadi ngomongnya ke sono. Coba kamu lihat-lihat gimana adanya. Oh iya Pak Haji. Bule, Iya, saya, itu Pak. anak kesayangan gua Haji. Iya. Saya coba lihat. Si Juleha di mana Mbak? Saya nggak bilang sama saya. Enggak bilang-bilang. Kagak. Ai, itu anak. Bilang-bilang kali ya. Bang. Enggak bilang-bilang. Sama saya juga kagak. Enggak bilang. Itu ada tidur kali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak, Juleha, ini Juleha. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila Anjing gua berjatuh tolong. Juleha, 5 gram itu dia. Juleha dari mana? Juleha habis dari pasar beli buku, Pak. Kok pergi nggak bilang bapak? Kenapa kau nggak telepon-telepon? Kayak orang Batak aja. Zaman sekarang kalau pergi itu bilang sama bapak. Itu. Bapak ini orang tuamu. Ini orang tuamu, bukan orang tuamu. Kemana kau pergi tadi? Tadi mau pamit sama bapak, tapi bapak lagi nungging di kamar. Emang lu Lagi sholat itu duha. oh, lagi sholat? Oh, Nggak boleh ngeganggu orang sholat. Iya benar Pak. Tunggu dong setelah bapak selesai. Dasar kurang ajar. Pintong siang lu. Ya tenang Pak. Atuh kalau nungguin bapak ntar kelamaan. Juleha tuh pengen beli pelajaran buku, Pak. Pelajaran yang mana? Ya pelajaran yang mana? Itu pelajaran agama, pelajaran bahasa Inggris. Oh yang ilmu tanah. Ilmu tanah. Baru dengar saya ilmu tanah. Apa itu ilmu tanah? Ilmu bumi tolol. Bumi sama tanah apanya? Tapi ya sama dia juga. Yang tolol siapa? Ini yang geblek sama dia. Kalau orang tua kagak kasih jangan suka kemana-mana. Bapak! Ampun bapak. Jangan dikasarin, Bang Haji. Kasihan Juleha. Juleha minta maaf. Tadi Juleha nggak pamit pergi sama bapak. Juleha minta maaf, Pak. Juleha, bapak bukan mukul lu tapi mukul kesalahan lu Juleha. Lu udah nggak ada. Lu jangan bangor, jangan bengal. Bapak sayang sama lu. Iya, Bapak. Maafin Juleha. Ku si aneh-aneh. Ya suwi aja kenal karo aku. Oh bapak, saya kagak tahu. Oh bapak, saya boten weruh. Jangan kemana-mana ya. Bapak sayang sama Zulaiha. Tuh, dengerin orang. Nih adik lu. Si Mimi Lala. Mila, Bapak. Nama Mila aja pede aja ini anak. Gua lupa. Kayak belajar TK aja ini lah Mila. Udah ke dalam, Mak. Udah masak ikan kembung. Iya, Bapak. Aduh. Emaknya mati dari dia masih umur kecil sekali. Enggak tahu. Boleh ketawa. Nangis botak. Sebetulnya mah kemarin mau dilamar sama orang Puri. Tapi bentrok sama orang sono. Tapi gara-gara orang Semana. Iya, tapi yang ngajak-ngajak. Wah, yang jadi ribet jadi orang tua. Ketawa lagi. Nangis botak. Kasihan Pak Haji tua, udah lama kan ya di sini. Pak Haji umur udah hampir 160. Darah udah tinggi, udah 306. Iya, mati itu darah. Iya. Lemos juga jadi pisang goreng. Kemarin gua kena gula. Iya, tapi enak. Apalagi campur luak, mantap. Malu. Ya. Bapak Haji mau istirahat dulu. Iya, Bang Haji. Semalam Bapak ngimpi ada angin besar, hujan besar. Wah, nomor berapa itu? Takut saya, Bang Haji. Datang dari sebelah utara. Wah, jalan-jalan kaki. Bapak mau istirahat dulu, kali aja ngimpi lagi. Pak Haji, Kalau ngimpi 01 bilangin Pak Haji. saya ya. Ya, masak ikan kembung ya? masak ikan kembung. Si boleh mah doyan anak kembung tuh. Lu doyan anak kembung. Saya mah jangankan anak kembung, bencong kembung saya nggak doyan. Ya, anak kecil kecemplung. Ah, malu. Ya. Ayo anterin ke mobe. Iya Pak Haji. Kalau ada tetamu yang bisnis ikan asin, lu bilangin gua. Iya Pak Haji. Iya, gua sekarang berhenti dagang korma. Iya, jangan. Berantem gua sama orang Arab. Ya, salah dia sama orang Iya, Arab. jadi dagang ikan asin gua. Orang Arab Tadi aku. cuma dagang korma. Yang penting mau usaha, Bang Haji. Orang Arab tangannya ada 3. Ikan asin. Si Ande Lulu. Tuh, Nel. Sebenarnya mah gua kasihan sama Pak Haji. Orangnya mah tulus, bener-bener pengen ngejaga kehormatan keluarganya. Cuman anaknya kalau kemana-mana nggak mau bilang. Iya. Kali lu udah beberes di belakang nyeduh air buat Pak Haji masak kopi ya. Gua juga mau beres-beres di pinggir. Kayaknya mobil ini pedong sebelah nih. Apa kempes sebelah?